Ayo teman-teman, subscribe dulu dong channel kakak. Baru kita letuskan. Aduh, sudah meletus duluan tuh. Ada tung sahur. What the heck is he doing? All for you, but I was clumsy. Waduh, warna coklat teman-teman. Yuk kita letuskan yuk. Asik, meletus tuh. Ada balerina cappuccino. So beautiful skating that day. I just wanted to impress you. Wah, warna pink teman-teman. Ada siapa ya? Ayo. Wah, lihat tuh. Ada Trippy Tropi. Trippy Tropi, hooray! Aku suka sekali pemain hari ini. Waduh, ini juga teman-teman anomali. Ada warna orange. Ada siapa ya teman-teman? Wah, lihat tuh. Ada simpan sini Bananini. Nothing like a peaceful day at the beach to relax this hard-working monkey! Wah, Didau. Kalau yang biru ini ada siapa ya kira-kira? Ayo subscribe dulu. Waduh, lihat teman-teman. Ada si buru baloni Luli Loli. Luli loli, hari yang ceria untuk berjalan-jalan. Splash, splash, airnya segar sekali. Hore, sampai pantai. Luli loli. Bagaimana kalau kita lanjut lagi warna putih ini teman-teman? Ada siapa tuh ya? Waduh, ada si Trulimero Trulicina. Tunggu. Tunggu dulu. Apa itu? Ini dia sang Trulimero Trulicina. Rasa nyaman di surga, tapi tetap mau goyang. Kalau aneh, tapi tetap happy. Siapa yang mau ikut goyang di pantai? Asik. Bagaimana kalau warna yang hitam ini teman-teman? Ada siapa ya kira-kira? Waduh, dia meletus tuh. Ini ada Tralalelo Tralala. Yeah, friend, I've got an idea. I'll make you a new one, okay? Lanjut lagi dong. Teman-teman, ada warna ungu. Ada siapa ya? Asik, meletus tuh. Ada Udin Dindun Madin Dindun. Hai teman-teman, aku Udin. Ayo ayunin bareng. Dunia ini penuh warna dan gairah. Sampai jumpa lagi. Wah, warna kuning teman-teman. Kira-kira siapa ya? Ayo. Hahaha, nungguin ya dari tadi. Sama, ini ada Bombardilo Krokodilo. Hey, those are loser excuses. Where are we going? Wait, Ya, tinggal satu tuh teman-teman. Warna merah. Ayo, siapa tebak? Subscribe dulu. Lihat tuh, ada turtle anomali. Di balik setiap posisi diam, tersimpan kekuatan tak terbatas. Saatnya menunjukkan siapa diriku sebenarnya. Aku, Turtle Anomali. Yeay, teman-teman, semuanya berhasil diselamatkan. Jangan lupa subscribe.